Tujuan tajak keunoe dayah adalah dayah mita. Ha, dayah mita hidayah. Dayah bahasa nek moyang. Ureuëng tuha-tuha jameun kheun lôn jak dayah. Watée trok geutanyoe keunoe dayah, hana seumudah lagée tareuncana idéh gampông. Maka persoalan demi persoalan, godaan demi godaan, nyan tieb minét trok. Kon hari-hari, teutapi per nafas, per detik. Setiap denyut nadi geutanyoe nyang bergerak, di situ ada kesempatan syaitan untuk masuk. Makanya, lôn peuingat sabe ureuëng droen nyang ka trok keunoe uroe Hulmudi. Jaga diri baik-baik, bék sampai gagal reuncana. Bék sampai hana trok cita-cita. Kiban cara tajaga droe? Nyang peurtama, lagée Allah Taala peugah dalam Al-Qur'an, hana alasan bagi geutanyoe manusia untuk tamita alasan, tamita cara lepas daripada tanggong jaweueb nyang ka neupeujok lé Allah. Nyang peurtama keupada pribadi manusia nyang na dalam donya, nyang keudua keupada ureuëng-ureuëng nyang beurhak neupeutanggong jaweueb lé Allah di ateueh manusia nyang laén, yakni mak dan ayah tanyoe. Gagal aneuëk, gagal ureuëng syik. Teutapi meunyoe aneuëk hana gagal, keumungkinan besar mak tanyoe ngon yah kadang bisa seulamat. Masalah nyang na inoe dayah saban, beurangkapat dayah saban. Geutanyoe seudang beujihad mati-matian. Nyoe geutanyoe ka tatreun dalam seuh prang, risiko seulamat ataupun syahid. Taplueng dalam dayah beurati geutanyoe ka takeubah peuperangan. Ureuëng plueng dalam seuh prang desya. Jihad fi sabilillah nyang paleng susah nyoe keuh lagée cara geutanyoe. Leubeh mangat tamat budé, tamat peudeueng, tamuprang ngon kafé, meunyoe maté, maté ju. Artinya maté tuboh gadôh nyawöng. Insya Allah, meunyoe geutanyoe geupeumulia beutôi lé Allah, langsong tamong dalam syeuruga. Nyang bahaya nyoe prang lagée prang tanyoe nyoe. Geutanyoe berperang melawan musuh nyang tak nampak. Musoh geutanyoe dijaga geutanyoe peuet boh peunjuru. Ikeue, likot, samping kiri kanan. Gohlom trok teukeunoe u donya, musoh nyan ka awai na geukeubah lé Allah. Tanyoe tateubiet dalam rahim ma, tanpa ada bekal yang cukup, maka kamu datang ke dunia bunuh diri. Peue makna bunuh diri? Zulmun nafsih, menzalimi diri sendiri. Meunyoe hana ileumèe agama, hana cara. Alhamdulillah, syukur geutanyoe keupada Allah nyang ka neupiléh geutanyoe jeuet keu ureuëng dayah beurangkapat dayah. Kon ureuëng nyang hana jak beuet nyoe, hana gét, hana tapeugah lagée nyan. Tetapi siapa pun kamu, mesti kamu menyelamatkan agama Allah dengan cara yang ada padamu. Dengan cara nyang na bak geutanyoe. Peue cara nyang na bak geutanyoe, nyan keuh nyang neujok lé Allah. Nyoe pilihan pertama tanyoe ka beutôi, nyoe bak tapeutheun nyoe nyang susah. Di hadapan geutanyoe, nyoe tanyoe lahé lam donya, donya nyoe hana jidukong tanyoe. Óh lheueh nyan di likot geutanyoe na Iblih. Rot uneuen geutanyoe na nafsu. Blah rot wie geutanyoe na manusia yang dia itu tidak diizinkan oleh Allah untuk menjaga agama Allah. Ho taneuk jak? Ha, toh jak. Mangkiban cara, "Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin." "Wa 'alallah fatawakkalu." Jai that ayat teungku ngon peuseulamat droe. Hana pat laén tameugantung, tameulakée, tameulindong, hanya bak Allah. "Wa 'alallah." Hanya pada Allah lah. "Fatawakkalu," berserahlah dirimu. Karena tidak ada yang bisa menyelamatkan kamu kecuali hanya Allah. Soe nyang tem nyan? "In kuntum mu'minin," meunyoe gata beriman kepada Allah.